Di ko tam khumrok bo sini bagira di naithato khe barai tongkhai gana hadi pata bahar bo tongo khum bo tongo nahani tamo khum nahani iko bini yaphang butui khai piasi butui hai bokong bo piasi bokong hai nah bagira di naithokmani mono khum mai khinta do khum mai ika sira mai no solo hadi abon bago bono mai khum eba khum mai khini bini bufang bokong piasi bokong khai butui bo piasi butui hai iko nahadi omo khai bini bulai hadi ang no phano tong nai tong di iko nahani na mak ya ke ba tong ma kha khum mai tabun mai chunga kolok kolok masla maga bono khum mai khi yago nahadi iko kahama na chongma hamba nyar khasnang te nai tong di